školu posla, niti premalog psa. Potrebno je šapu za ekipata, potrebno šape psa, idemo. Šape, ruf. Rajder. Rajder je 10-godišnjak koji vodi patrolne šape. Vozi ATV. Chase. On je policijska kuca. On je veoma odgovorna kuca. Chase je nemački ovčar. On vozi policijski auto. Everest. Everest je sibirski husky. Ona spašava ljude u ledu i snegu. Vozi skuter za sneg. Rubble. Rubble je engleski bulldog. On je građevinski pas. Vozi buldožer. I mnogo voli da jede. Zuma. Zuma je kuca spasilac. On je Labrador retriever. Vozi hovercraft koji se ponekad pretvori u podmornicu. Tracker. Tracker je kuca spasilac u džungli. On priča španski i engleski. Tracker je chihuahua. Rocky. Rocky je kuca mešanac. I on se bavi reciklažom. On vozi reciklažni kamion. Mrzi da se kupa. Marshall. Marshall je domovštinac koji radi kao vatrogasac. On vozi vatrogasni kamion. Malo je trapav. Sky. Sky je avijatičar. Sky je cocker spaniel. Ona vozi helikopter. Patrolne šape ti priskaču u pomoć. Patrolne šape ti priskaču u pomoć.